Cioè, io mi scoccio, capito? 'O cinema e cose, io rimane parte. Cioè, rimane me vaco a Firenze addu addu zio Antonio. E n'ata vota Firenze, n'ata vota zio Antonio e poi nun parte mai. Senti, cioè, se ti sto dicendo che parte, parte, no? E poi non, me ne vaco, alla fine non ce la faccio più, cioè, quello che è stato è stato, basta, ricomincio da tre. Da zero. Eh? Da zero. Ricominci da zero. No, signore, ricominci da... Cioè, tre cose mi sono riuscite in vita perché aggia perdere pure questo. Che, che aggia ricominciato da zero, da tre. Me ne vaco, non ce la faccio più. Gaetà, chi parte sa da che cosa fugge, ma non sa che cosa cerca. Cioè, com'è sta cosa? Chi parte? Sa da che cosa fugge, ma non sa che cosa cerca. Cazzo, è bello, sa? L'hai fatto tu? Cazzo, pare scemo tu, eh? E invece... Ma, cioè, ma fai male.